memakai sarung tanun sibuk ilamo jantalah halai sumbayang hande bagurau di sinan taganyo laksana tiang agamo tanah suci obah namo nagari maka babondong Islam kanai haji perintah Tuhan badoso kok disanggah alam sang saharo yosana di hari nanti ya lili Allah Rabbi Muhammad ya Rasulullah ya lili Allah Rabbi Muhammad ya Rasulullah usah